Hadda iti pakasaritaan nga saan nga mayabkas. Isu nga na isurat. Surusurat nga napon ritna, pamateg, panagsagaba kaya namnama. Dagitoy iti istorya nga dagiti likodan dagiti sursurat. Dagitoy programa ket mangisaot kada kayo iti agduduma nga pakasaritaan anay drama iti radyo. Sapay lang kumata magustuhan dagitoy nga Ilocano drama. Intay nga roden dinggen iti pakasaritaan iti biag tuy umuna a letter sender. Ilingan dakla kuman iti nagan a Maribel. Narigat ti kasasaad mi iti biyag. Ngam saan adag ito iti tuban, anak kalapad iti arapaap ko. No apay anak unak ti kastoy, isuman tinak binsa-binsaan, dito'y surat ko. Kastoy man ti rugi ti amin. Isumat lagayam asaan da ka napasangpat adagos. Nabartag ka man ng kabilo. Naisagod ka man nga tan, kadagiti padam ang manlalon nga giinom. Nalabsak nga rod ida nga agiinom. Magipagpulutan akla ko may ti adobo karnit batong na imasak mo ti minumiti arak. Saan ka nga rodan amang rabi itarabsog kan. Ne, nasakit samat tinakan mo. Amom, mabarda ka kon. Yakon makapangan. Ginumak te, pangikat ko iti bannog ko nagkaya kiti talon. Kasta unay man nga, may na nagkaruutan. No, saan mo pa'y anagaikan amin? O may kaming tutungulong ken Tommy. Abarom itong Sabado. Ring paskon, iso pa pampanunutak. Uray agmalmalam ton ang nagkaidakin ton bigat. Sige nga ron. Ingka maturugan. Ne, kasi ka, di mo ibaga, di ka pa'y makaturog kit na irabiin. Wano, saan ka pa'y anangan? Inururay ko nga rod, makasangpet ka tat na agsangot ako maamang rabi eh. Pinaunak amang rabi ni Tommy. Taado, taarabidan ng assignment. Basol ko pa no nagpapisin ka. Ay, apo. Talon la ti amuna pagtrabahuan. Di inan panunutan ti inalagdaw a pagkasapulan mi. Sa nga gasot la dahi ti kabailak ka ited, abalon mo Tommy. Umanay matngatan a pagpleted da ita. Ano sa mon anak ko ti saan kag merienda? Sobra da ito yan, mamang. Addan para merienda at dapay mabati. Kasta anak ko, agin inot ka. Di dapat at makaadal ka. Mamang, pangalalaan niyo ti gasto si kitinal daw sumrag iti pagadalan. Awan mat sa bali pagtrabahuan ni tatang no saan na iti talon. Saan mo na problema ang ita anak? Tinalpas la anatay ti awan remedyo na. Ay, daytoy ka ti kunkunaken ka Maribel. No tinanang mo kumati nagpili, di ka kumakakasing agi sursur iti la kumanat natang. Nagdagsendag ita imat mo. Anya nga ro ti mabalin, no ni Camilo tinakagasat ko manang Nora. Dayta ti jaket rason mo. Nagsadot. Iti latalon ti ammo na pagtrabahuan ti asawam. Kasadot na matkaron ti tumapog iti tao nga kalap. Sige nga ron manang Nora. Maktangahan ako na nakaimat. Kati, aldawan. Ala, kita man nga ron ti pagpatinggaan ti kinaanos mo. No maanusam di sadot, kan adabisyo na nga asawam. Ay, awan ti mapasamak iti biyag bino pampanutak ti kinasadot ni Camilo. Apay nga itakalaan. Nagmalmalam kalakit din na naglakoy tinatag. Saan mo ka di nakita dagiti nagado amurang nga insangpet ko? Isapak dagitoy nga ilabasak may nga inak agla ko manan itinatag inton bigat.
Nan, kanak man iti sangaribo. Ay, po, nagrigat lang araw ng tibiyag tayo. Agbisyo ka pa ilaang. Ne. Sukat tumot lang. Camilo, kasanon, numaabak ka iti panakisugal mo. Itsan mo nga man nga daw dawat ah. Wala ilim magasot na iso ti kabalam nga itad kanyak. Tumutang agtulangan kini pare ising. Tinayon iti sugal ko. Parparik na kanyak ka. Dagasat ko ang makisukal. Aggagatal ngamin dagiti dakulap ko. Gapo, iti panangalan ni Camilo, iti daduma kwarta, kakaasyak manen anang irimremedyo, kadagiti kasapulan mi, kang runaan ti ipabalan ko kinitami. Bigatan, iti mapasangput ko ti asawak, anakalugan iti kurong-kurong. Sidalda na kano, iti nakisugalan na. Kat kastoy man, nagiti si marunupay, apas pasamak. I will stay in love. Daanan, ti motor na. Mayat pa ilang ti andar na. Mayadayunak mo't nga ta. Dakay na ron, ati inabak mo no, nakasalda ka iti kurong-kurong. Ang mga no ti amom kat ginasot aribo ti inabak ko. Manulang matipin ang salda kiti da ita. Daanan. Naibagak mo't laang. Saan ka kumaagumura Nusikan sa mo ti maluksaw. At ito iti sangaribo. Ang kagumatang iti karni ti baka. Gumatang ka pa yun iti ikan. Kasapulak ti agkaldo. Inton madamdama. Tanay. Agpatpat nag-anapuyatak. Sige nga rod. At dapat larang taag. Barang adda maalak iti sukik nga ilakok nga ikan inton bigat. Naimbag lang anayon ti ilakok anatang. Sige, sige. Ipapas ko ti maturog ita. Iso saan na kasi nga na? Ay, po. Agpagatang iti karne apagkaldo na. Sa di na kaya't ti masinga. No adda nga agbisyo ti arabida na. Mabaybay anat italon. Sabay nabayagsan asaan na sinarungkaran. Nagkabukan sa abat ititalon, Maribel. Nasip nga tada. Nabayag nga rudan adi sinarungkaran ni Camilo ti talon nanang. Agpalusot gaya man ti danom. Gaputa matikaganan. Nagsapulak ti nangawidak pangpasayak ko. Nambarakbutan naggaik ta. Nagkaruutan manan. Ay, baybayan na nga ta matikagan Iso nga agkaruutan. Ay, gayam. Libabas mo't itay nakakurong-kurong. Ang mga no dumayo man na nagbartal ko no makisugal na nang. Nakabakir man. Iti kurong-kurong. Sinalda na ka no iti pagsugalan. Jakpan amo no anya ti nagtulagan day ti akin ko ka. Makalawasan manipod inyawin na day jay nanang. Akat, nakagulpi nga ron ay ti nakisugal. Pinabainan lang iti ibagak no daktal ti inatiw na. No mga bat iti sugal, arig na bukbukudan na matlaang. Ay na, anak ko, di matlaang na ka man. Kat kolehiyo dito may amaruyaw. Kakaasay amang remedyo iti panagbiagyaw. Masapo lang ti panag-agawan na nanang. Numakiapa akin ni Camilo kapo kadagiti bisyo na. Nariribok lang ti padagdan nami. Agtrabaho aklaangan. Ay da, daita ti kasapulan, balasag ko. O sige na lang mapanakon. Ang mga no, naganon tumanan asaon ni Manang Nora no makita nak. Laisen nak, tamayat ti panagasenso ti biyagda.
Nagasat da, nagnegosyo gagasawa. Ang saan ba't ama iyulo na kiti anak na ti agadal? Apay nga nasitkat nak. Awan madawat mo akwarta kanyak. Saan na dahil ibaga kada kayo, papang? Wan gayam, nabayag sa na di yun sa radya kurong-kurong yun ha. Buludot ko ma pagluga na kasumra kiti pagadalan. Day. Agmauyong ka din. Ida ka pa'y katawaan nga kurong-kurong nga sumra kiti pagadalan. Isinak pala ti motor na, papang. Pinturak, kalpasan na. Kapintasag. O, di ka barbaro tilangan ha. Makambo ka. Kasulinam nga rod kat ang mga no adda pa panakinton malam no bigat. Kan halwadam ang mga no maidungpar mo. Bayadam day jay. Anya ka dito pagsasaritaan yung agama. Bulodan na kano ti kurong-kurong. Usaran na kano sumra kiti pagadalan. Agan-anlat ka nga ron, anak ko. Sinarong karak man ng titalon ite malam Camilo. Mabalin kaya man agapasan. Ay kat sumapul kanto man nga rod iti manggapas. Barang damat la maapit. Nabunas ka nagaya dagiti dawad Naimbaglaangan adati inutan akanan iti subagmamano abulan. No, awan maalak amang gapas akit. Datayon ako man ati agtitinulong. Nay. Nandanom sapay mo't nga rod. Saan mo't la nagdapas? Saan ba't unay? Kasaritak to man ni pare ising. Barang kayat na ti makigapas. Saan ko maibay-bayag ti panakagapas na Camilo? No marpakan kat adon to ulayan ti margreg adawa na. Naisagpit tayo batlaan, dagiti sila ako ga iray. Dakkel, tinaitulong dahi ti kurong asal na di Camilo. Kasla ko kwamat ni Camilo dahi to'y nanang. Ay, anya kay lakit din? Anyan ti asawam? Inramraman niya pa ni nanang nga naggapas iti talo niya. Ay, siya, tinangijaya iti bagit Nora, balasang ka. Iso pa'y namin ti mabulibul ko. Ay, anak-nakam pa yan ni Tommy. Kakaiso na bakasyon ang tinora. Awan ngamin maalaming aggapas. Isuan, nagtitinulungan min kadamamangkan lola si Mang. Kasanaw, katawan manaknakam ti amam. O anya nanang ti kapi agawed, agkuyog tayon. Dito yan amang rabi manang Nora. Sige man pay. Agsarsalita kayo ta, idisag ko mang pedag ito yung sinako nga Eric. Gapu iti kinasadot ni Camilo nga asawa nga agkapas, da kamin kadatami ken nanang ti nangyan anos ang aggapas. Uray, tasan mat unay analawa. Ngem nakiin na do ti asawa, idi napakilon ti Eric, kat insugal na tinaglakwan na. Parikot kulat ta dumakdakkel mo ti gastusin ni Tommy iti panagadal na. Kat kastoy man dagiti simbaron paya paspasama. Di mat lang kami na nagnakam ni Papang, Mamang. Anya nga tanu, sa anak kala sumrag inton sumarano a semestre. Pagtrabaho aklangan. Saan, anak ko? Sayang nagsardeng ka. Ikarkarikatak. Ngam kaputa bakasyon nyo iti do alawas. Tulungan laklagan naglako iti nateng kan ikan. Sige, Mamang. Oray tadamit ya kurong-kurong nga usaran tayo. Barang ipalubos ni Papang. Hanggang amangan usaran namat. Saan makaadayo adumayo nga agbarta ko na agsugal. Agasasog pa'y kit di mangululot iti saka na. Agrayo mamangatan. Kasarita yung tungarod, Mamang. Wan na niya nga tanong siya ti makisarita. Dahil talang no dawatin na ti paglakwan tayo. Saan abali adumawat?
At dalakit di mabati nga igatang iti sidaan kan gastusam iti panagadal mo anak. Kasano nga ro din tun panagsisirrak manan. Uray bukudak tun Mayat lakit di papang mo. Siyak tun di manggugor iti kurong-kurong. Suruan lakto nga agmaneho anak ko. Lay talag ata awan ti lisin siyak nga agmaneho. Agiabadak, iti dato'y adalag, Maribel. Adda pa'y gayang bisokol. Nabayagan na, tsak nakaraman iti nitem, bisokol. Idi ngamin mapan kami naglako iti natangkan Tommy nanang. Nakita mi dato'y alako ti taga-Batak na ikamang iti Santo Domingo. Para talaga kada kayo daytoy. Nasaya at madlaunay. Naimbag ta matulungan lakay ti barong nga aglako ti natangkan ikaan. Dakil launay akap tulungak ni Tommy nanang. Imbaga na idi kanyak nga agsardang langin nga agadal. Ngam kinunak tulungan naklangan. Naimbag, tasimbangpot kayon. Umi, Maribel. Iti pala ngururahan kayo. Kunak numyan kayo ni tinapanan nyo. Ado nga minti tao ita Sabado. Iso ala ka adayo kami kin Tommy nagisursor. Yung may itay ni Paran, ngakin ko iti kurong-kurong. Tidyables, agpanayon kit din. Nay, kunak man no dalpasan ti saritayan nyo iti nagsaldaam? Tandanik nga rin pinataltalan ti loko. Nagdaanan ti motor na. Imbagag pa'y kwa na. At ay nartarimaan ni Tommy. Naimbag aki di taam mo basti ti anak mo ti agmekaniko. Kapua, tada kayo ti mangus-usar. Da kayo ti makisarita kin ni Paran. Uray, inutan nyo langan. Kunak man no nagsardengan ni Tami kat ipamay na lang ti tumulong kan kang agilako itinatang kan ikan. Nakitak mo't ang naka-uniforme. Diyak kayat ko mga sumardang malang Nora. Iso akira saritak ide bakasyon da at tulungan naklang ngaglako iti datang kan ikan. Kat kasano nga rod itan. Bukudak man ang tiaglako Kasapulan lang ti panaganos. Makairing pasak tulat ta iti panagadal dito Damat sang kabasit ama ordong. Parang manayo naktupay no saan masukainan ni Camilong isukal. Ay, kunak no agbaliwin idinabayag. Adi nakarwar kaputa nagrayuma. Day ko, usal bagday to'y arayuma. Maribel, may kaman. Wan, umaya ka ang Camilo. Pasit lang na panaganos, mamang. Agturpusak ton. Nagmasaya at noong anak ko. Ay na, makalwaak man. Kasla sana maanduran na kiti adu arikat. Pakawanandak ko ma. Iso nga ta madusdo sa akon. Papa? Sakit man ti sakak. Kunak namin asumardan kan iti panaginom mo iti nasangar. Sa agpulutan ka iti maikontra iti rayo, ma'am. Kita aban kat urela bimong ormanan ti tumang mo. Ay, agbaliwak ka talagan. Dandani jak makagaraw. Tommy, kablawan ka. Pakawanan nak. Awan sir-sirbik nga amam. Papang, saan nga panunutan dayta? Para kada kayo kan mamang ti baligik. Kisapel ako ma. Tay paypay soyon ti panagbalbaliw yo.
Jack nagawidan ti panagarubos dagiti luwak, gapo iti nalaos sa ragsako, anak kaimatang iti panagturpos ti anak ko, dahi dingatan ti karagsakan apaset ti biyag ko. Kat ni Camilo, saanen ang makabalbalin, gapo iti panagrayuman na. Saan maten ang makapagnaunay, gapo ta nakasaklayan. Imbilang ko nga rod a recuerdo ti kurong-kurong, nupay daan unayan ti motor na, kat makatultulong pa'y matlatta iti panagbiag mi. Alakastan, dito'y nagibusak ti surat ko, kat agyaman unay tinkay panangidrama, to'y pagayam yo, Maribel. Ditan tinagibusan ni titaytoy nga pakasaritaan. Ngem saan ka pa na pumampanaw, ta intay rubyan manen ti may sapay nga napili tayo nga drama. Ngem sakbay dayta, dawatek pa'y man na subscribe ken i-like mo meten daytoy na video tayo. Agyaman ka drama. Kidawat nga ilingad da kitinagan a Waldo. Gapo ka dagitag susukot a bisyok. Pasaray madangrak ti asawak. Katnoan niya pa'y dagiti paspasamak, isuman ti nakrugyan asalaysayan. No di kayo bayagulimak, pagtitimugan kayo. Asino ti malalaki kada kayo? Ha? Ay, asino ka kadi pare Itala nga makita ka. Loko. Saan nagkatingaman mo? Uno, may kamang ka lang dito. Anay ko. Pinagpadaltal ka ngay. Ha? Anya ti basol ko Awan ba'y dayaw mo ang magkisarsarita? Natatangak ngam si ka. Boss ko nam! Ay, Mawatam! pagpartala lalaki. Makisarita ka kung mamat iti nasaya ta. Talaga saan nakamamon niya? Nayanak kamutan iti kunak, iti mabalodak. Nakapatayak tapno mom! No kasta, may sakang ex-convict. At, abay kumano ex-convict. Saan nakalaisan lugo? Kaya't mo tapaagapon ka iti tapok. Ha? Ganto kayo tita! Nay. Ano ti pagmulmulang langan nyo? Ha? Buyahin nyo ti pananglukob ko iti dahito yung lalaki? Kat, oy, siga. Tandaanam dahito lang ka. Tandaanam! Nay, anyamot tanda ito si Daan. Pinakbat asaluyot. Maricar! Umay ka man dito'y! Tarasam! Maricar! Ne, nakasangpat ka matgaya man, Waldo. Saan ka makatagtagari? Kat mo makareng ni baby. Awan bibiyang ko Ape aday ko lang tisidaan Day talaan ti, kinabaulak nga iremedyo. Naintod mo lang ko man nga igatang asidaan ti panagbisyo. Di, ando ko man ti. Talaga asak pa iti pagbagaam na! Ha? Apay ka niya kagulam kat mo tumati ko na. Dapat pati ti panagbisyo mo pa kami nga pamilyam. Talaga saan ka sumardang? Aray, ipatak ti mo ko. Masakitan. Talaga kaya't mo tipak-tipak ang iwat mo tapno agulibat kan ha? Ha? Adya kakadimutan ay Waldo, di ka lamas yan iti asawam. Kanayon mo la pagbabartikan. Nangagpay dagiti karubayo ti panag-ikis ni Maricar. Oo, biangot kat diada kita karuba. Ay, dahi talang arudo nagbisbisyo tar aramidem dang rampay la ti asawam. Pinabuting namat lang aron ni Mang Conrad. Babae la ti kabalan na. Ay, biangot ka atumboy Tursok kamit. Simber kalatan dito'y balay Kasla saan ka pailaan na irwang kinites? Kasla bumalayan dito'y balay. Kagura na nga ng bagak na napasin. Kasla naturad lang na. Hoy! No di ka pala pumanaw atumboy ka no sa anak ang makatapal makaramang kakanyak salbag ka.
Sayang lang ti kinapintas mo, Tess. Ano ti maghanap mo iti kinatumboy mo? Wano, showtime ni Maricar nga asawa ni Waldo. Ah, Danggan na kayo ni Waldo Mangkunad. Ang mga namamati ka na kayo. Tess, awan asawak. Saan mo ka di akayat at duha talangan ngagdan na? Sandak man ang basbasusan. Danugat tubay ta darangidong mo. Na? Nakarit ka tumboy ah? San nyo agam din mangdangran ka niya? Muray ex-convict kayo. Tumbuyak lang. Ngam sa anak amabutang tada kayo. Bidoy buyak laeng ti panagkinarit da konram ken Tess at Tumboy. Pinanawak ida itinadlaw ko apas pasagidan nakmeten ni Tess. Naimbag tadyak na datngan ti asawak, tadyak kuma pinagikaro. Iti na minsan, nasukainak ti pangiduldulinan ni Maricar ti kwartana. Kat kastoy man dagiti si Marno apasama. I will stay. Dito'y gayam ti pangidol-dolinan ni Maricar iti kwartana. Na. Nasuro ka 3,000. Makaanayon da ito'y pagpuuna kiti sugal. Ura isublit tumat lang no tagasat ko. Waldo, Na. ada ka naglagayan dito yung kwartuta. Ah, Nasukainam tinagidulina kiti kwarta. Isugabit ka oops, na. oops. Buludok pilaeng. So katakto no mga baka kiti sugal. Waldo, isugal mo lang ang tinagbanbanlugak. Igatang ko kumaiti bagas. Tap na makaurnungak. Saan mo ka di maawatan ti kunak, ha? Isublik tumat laeng. Kasanon, numaabak ka iti sugal. Panghasim, Waldo. Mutoy na ita. Os, Maricar, makisasarita aknot kan ka itinasayaat. Saan nakapagpungtutan, wen? Mutoy na ita ko na. Talaga pilitin na ka! Ha? Salbag ka! Sige! Ako makamagdagran ka niya! Patayin lang na kitne! Maricar! Ne, tiawanan bainan. Biyangot day ta atuboy. Sagok ba kaya't karamihan dito ng kasapulan tablot ni may pati iti sugat ni nagrigrigat. Anay ko! Maricar! Anay ko! Mas masamak mo! Tinumay! Nagsarap ka na kayo magtatakaw! Nagututin. Naimbagta na ira na may kates. Awanan ka itibain. Saan na kamay tarayan? Ura agpatulong ka iti dahi ti atumboy. Darling mo kay. Anya nga minti na pasamak maning ka na kayong agatsawa. Nasukainan na tinangiduli na kiti kwarta. Iso nga itay nangagmititimak mo. Intumang ko. Oy, kaya't yung pagrigpunan kay Adwa, ha? Magkaasig ka lang aro din namang guyod iti sa akam mang Waldo. Ni Maricar lang ti kabaalam. Kabutang mo matlang aro ni Mang Kunad. Anya ti kunam. Taan ka na makikinarit pa kini Waldo. Oh my goodness. Panawan ta Ay! ta lalaki. Panawan nak tapno dahi ti atumboy ti kadenam kasta, ha? At pay na taserbi ka tumboy ng sika. Tess, oh my God, kunag. Hoy! Ay, adya lakit tinayati asawam. Saan lakit dinamasyan kan ka? Nanang, da kayo kumapay lang ti mangidulin iti dayto a kwarta. Ada yung mat nga taa, panunutan na ada kayo ti nagpaidulin. Anang! Ay, Jesus ako. Saan nyo nga ilimang damaricar kung titumboy adarling na? Ayop ka talaga! Wario! Ayop ka! Isaksakit na klaan ni Tess! Nagdakas ti panunot mo! Adarling mo, Saan kan ang makisinungbat pa'y kiniwaldo? Bayam, siya kung timaka mo makisarita kan kwa na. Ah, Ay,
Ay, apay, ang nagbanag ka mo tinakasto, Waldo. Asido ayah, tinangisungsungkan ka. Kaakaasing agtrab-trabaho ti asawam, sa takawam pa'y laang mo, ti nagrigrigatan na. Kat na isublik tumat lang kang kuha na nanang. Ay, ugaw, iti panagbiag ti sugal. Awan pa'y tinadamag ko bigmak ng gapot sugal. Parawaran nyo kat din ti asawak, tagsarita kami. Kan ayan da di atomboy. Pimanang mo tla adagos, kalpasan na naitulong na ni Maricar. Imbagak, asaan mon adang ran. Agbaliw ka ko mga mi. Parawaran nyo kat din ti asawak, tagsarita kami. No saan na akayat ti agawid, oray agsina kami. Si Kapil at naturod amang karit kin ko na ti kasta. Si Kalangarudan ti nagpasol. Dito'y pailaan ti asawam. Itulnog kon to'y di balayo, into nagkalman tariknam. Ala. Ikantak man nga ron iti kwartayo. Oray lima kasot lang. Kita, siyak pa'y nga inam ti pagdawatam, tapno lang adamay sugal mo. Sumaapon ka kitde iti trabaho. Mangtad mo't lagayam ni nanang. Nagado pala sa una. Ha, mangisyatak pa iti maysa. Sa akto dumayo ang makisugal. Baring mapadok da ito ili magasot. Agmay-may saka mat, Waldo. Naimbag ta nakita da ka. Kakadua, agtuaw kayo, takadkaduan tayo. Sige, kukuha yung tinabati anak yan tibote. Mabitlang. Saan ka apastos, ha? Kakadwa, tingnan nyo ni Waldo. Kapkapan nyo. Saan? Saan? Anya, saan? Uray di adda kiti pagbalodan. Aramid ko da ito'y. Padasam tiyag tukyat. Kayat mo? Tay katigri puti bakar mo. Ha? Narignak tinatira tabanag na idugsul iti bakrangkot. Gapo tadyak magawayan ti kinapigsa ni Conrad, ken aduda, nagalalodoyak apimanaw, kalpasan na nakakatawa da. Idi nakautda iti bulsak ti limagasot. Saan nga rod natulo iti pan nakisugal ko? Ket idi makaawidak, dinanog-danog ko ti ridaw ti balay mi. Ket kastiman, ririsim maruno apasama. In love with you till the end. Anyangay, kumusta kayo nga gastawa? Saan kayo ka din agap-apa? No apaek nanang ang mga nulibaten nak. Libaten na kapagsulan maturugak. Anya, nagdakas lakit din ti panagpampanunot mo. Si Kalaang ti saan anaturong ti panunot na, aglalo na mapartit ka. Nanang, siyak ti anak yo. Angam ni Maricar ket din ti kanunungan nyo. Jakla ko makayat. Kagti magtaamangan no, kaguranak Waldo. No nasaya at aramid mo. Saan ka ama panunot apatayan? Ay, na. Talagang ada pang gabo amang lipat kanyak ah. Ay, isardeng yun rita. Denggam ti ibagak si Kawaldo. Awan problema ti panagdenayaw, no agnakam ka. Isardeng mo ti agbisyo. Denggam ti ibagak. Awan problema iti panagdenayo no agnakam ka. Isardeng mo ti agbisyo. Agtrapaw ka kiti para iti pamilyam. Apay, di ka maasyan iti asawam. Basit pa ilang di ba isang anak niyo? Damat kayam dites atong boy dito tersena. Mayat man ti panagkuyog yo, Waldo. Oray darling na ti asawam. Saan kami ang nagkuyog kini Manong Waldo? Nagrana kami lang dito tersina. Kandi mo man ibagbaga. Ang darling ko ni Maricar. Aggayam kami lang.
Saklad na nga ro doon di pakidarlingam, Tess. Uray tumboy ka. Adda pa mo yaam. Sanak man na basbastosan. Na. Naatap. Ngam. Nalakalaan nga mapaamo dayta. Mudtalang kan sa talaga, Waldo. Tapisan kan to lang ata. Awan amo ka ba sulkukan ka, Conrad? Panawan ka man lang eh. Sige, pumaraw ka. Amo ka mabutang kaganyak ka. Pagingat ko lang titulang mo, tapno mom. Nanang, anya ka di ayat ibagayo kanyak. Ay, saan ko lang kumangay bagakan ka daytoy. Gaputa abok, abakagura ka. May ipapan ka di, ti kanayo na panangkarkarit kan panangin sulto kanyak ni Conrad. Nitas nga ta, tinagipulong ka da kayo. Talaga kalkalabanan naktilo ka. Kasla naturad launay. Saan? Anites, tinakaidaan kanyak. Madi at talaga tirik nam kanitis saya. Ang mga numamati ka, iti sayang go sa nga darling na ti asawa. Ha? Saan man na dahi tati bagbagayo kanyak nanang? Wala, nasaya at mat, no saan matutupan ni Conrad. Narigat, no isot pa ka isagsag makam. Ibagam lang, no bastusan na ka ni Conrad, Marika. Sakti mang sango kan kuwara. Ay na, bye-bye am da dya abarumbado. Ang no si kakit diti maisagma. Padasan na lang. Apay, anya di problema yo ha? Nih, adaman namin ng dito ates. Mapanag nga rodan. Nung kagura yung tikandak, Mang Waldo. Tes, kumalo ka matan. Ay, nadamag ko ti pa ng bastos ni Conrad ken ka. Dumanong kayo na napasin. Dadagiti agasawa iti salas. Ay, Tibya mo, te. taplaan ni Conrad. Taada ka no binag kung medical man, iti kabangi ba nga ilay. Sapsapulid itandag iti pulis. Ni Conrad? Adda ka naman ang binagkong na. Apeng amin nga da ka pelang dito kalkalsada. Nasip nga tan. Abangan no siya tisap sa pulan na, Waldo. Sang samat ngamin amap natkan ka. Oh my God, saan mga ipalpalak dito lalaki? Tan, Saan nakaamay salakan ti asawam? Saloy dayta. Nalabas ka launa yan, Conrad. Pagkarit mo, tikinadakkel tabagin ma. Saan ka pala nagnakam iti pan na kay balod mo? Uray mabalod akmanan. Matay kalakit di. Dayjay ni Conrad. Pagtitinulungan tayo. May samat day atumboy. Di kayo kabutang. Dahil ito'y pipe! Salpag ka! Pagpatingga ka ba't lagayan kita, loko? Dayto yan ti pagpatinggam. Mabalod ka manan. Gapu iti panakatay iti binagkong ni Conrad, nabalod manenday toy. Day di dandani panakaisagmak ti asawak tinagnakmak. Kat nagbaliwakon, namimpinsanan ngayon sarden ko dagiti bisyok, kat nagbalinak a responsable nga ama, kan asawa. Dito yan, agibusak ti surat ko, kat agyamanak tin kay panangidrama. To'y pagayam yo, Waldo. Ditan tinagibusan ni titaytoy nga pakasaritaan. Ngem saan ka pa pumampanaw ta intay rubyan manen ti may sapay nga napili tayo nga drama. Ngem sakbay dayta, dawatek pay man nga ag-subscribe ken i-like mo meten daytoy na video tayo. Agyamanak ka drama. Ilingad dakla kuman itinagan anumer. Agad adalan iti kolehiyo ti balasang ko, idinam amok ti babae, ana magbaliw iti turong ti biyak ko. Kat no apay anak ko nakatikastoy.
Inakman binsa-binsaan dagiti paspasamak dito'y surat ko. Kastoy man tirugi ti amin. Ni hada kayo man papang. Isardan ko palang aramid tagluto akti si datayo. No, napatagday ta, anak ko. Ering pasmon. Siya kunti makamo amang luto iti dayto insangpet ko nga ikan. Ado pa ito aramidak. Isardan ko langan. Tulungan kayo pa'y ngagluto. Ay, ada kayo ipakita kada kayo. Nag-examine kami ngamin itay malam. Dahito yo. Very good ah. Talaga masirib to'y anak ko. Nangato man ang tinaalam iti dayto eksamen nyo. Ipaspas ko ti agad-adal. Tapno saan mat amasayang ti gasgastusek. Para mo't lang iti masakbayam dayta anak ko. Sige, ipan ko niti kusina dagitoy. Sumaruno akto kada kayo. Orno sa klangan dagiti notebook ken libro. Ay, ipit ko dagiti papel at nagaramida kiti assignment ko. Tapno saan amay tayo. Sayang ti or. Ano ito mo? Awag. Sung batam tayo mauawag iti cellphone mo. Awan da ito eh. Nagdagulit ko na. Kunak lang aruda na jak pa'y kayat yan paarap. Naimbagman, nakalagip ka di magas di kayo balay. Rabiin, idi imayak ije balay yo. Niya tinalaan tinadaron ka. Ay nanang, ganda ni Rinabi maladawak nga gawid. Sayang no palabsak ti gundaway nga gakortaak. Kat, bye-bye am ti anak mo, magmaymay sa ije balay yo. Kasano, nadaag panggap iti dakas kenkwana. Nanang, amo ni ate nati araramidan na. Ngam babae, ti anak mo. Kanayon kumot abilinan, ay rikop na anaimbag, ti ruangan, kantitawa. Kan napalawlawan kami iti karoba. Ar-aramidak dagitoy nanang, tapno maited ko amin akasapulan ni Atena, iti panagadal na. Sigurado at trabaho lang ti pakarabiam nga gawid. Balasangan ni Atina. Ang mga mapanunot mo pa lang ti mga sawa. Inanang mat. Awanan iti panunot ko dahi tabanag. Hindi ko mapay no kayat ko ti mga sawa manen. Iti ngagre-ring ti cellphone ko. Akin numero nga tada ito. Hello? Agyamanak, nauray ko matlaan nga song batam ti cellphone mo. Siya gayam ni Clarissa. Oh, Diyos ko. Naglambuyot ang ti boses na. Sa anak ko maamasulisog nga kaya, Diyos ko. Ita kadipay. Excuse me, ada ka kadipay? Dengdenggan ka. Mas tao ka nga ta, nung kasano ana ang magtinomero iti cellphone mo. Nagkita ta iti may sa party. Saan mo lang nga ta malagim? Mabalin ka di nga kita ta? Diyak pala may karita. Ado, di pa ka kumikumak. Agyamanak, naikan kamit lang iti gundaway anang pagusto iti awis ko, Nomer. Talaga napintas ni Clarissa. Awan ka di matlati agselos. Awan, ada nobyok idi. Agkasar kami kuman. Ngam nadoktalak nga ada nobya na anar si Jay London. Negosyo lang ti pagsaritaan ta. Agsapulak iti kasugpon ko. Anya ang negosyo dayta? Bayan sel. Na duma-duma nga alahas ken accessories. Agkurang ang ngamin iti puunan. Clarissa. Saan ka apilitan no di mo kaya? Maawatak no agdwa-dwa ka kanya. Itala nagkita ta. Nalaing ni Clarissa anang lukoy kanyak. Nagbainak mat anang paay kenkwana.
Aglaro tanato kaya kiti kinapintas na. Manaksid iti inted ko apo unak, gimatangak pa'y iti lugan. Dandani inaldaw agkuyog kami. Namimpinsan na nagtalikaken kwa na, tadakkel agatad ti pagbingbingayan mi aganan siya. Masansan dito'y balay, ket nasingeddan kani Athena, ang anak ko. Ket kastoy man dagiti simmaruno apas pasama. Adan ti anak mo, Nomer. Ay na, talaga napintas. Kasta nga tati kinapintas ti inana idi. Agmano kada kayo, Auntie Clarissa? Oh, anda pa lagayam agtutubo akas kini Athena nga amuna tagmano. Talaga amay ti panangpadakkel mo iti anak mo ah. Ni Apo Diyos ko ma, ti mangbedisyon kan ka Athena. Pasensya kayo kuman. Naitalangan nakasangpetak, papang. Ado nga may tinasikasok di pagadalan kan di mo asak pa iti balay ti may sa klase. Basta gananad kalakit de. No dadakas ang mapasamak mo. Sa klakit de, ti pabasulan na. Siyempre, asino kumapay ti sabali nga aking basol. Ah, naingat ka din ni Lola, Athena? Saan lang? Naungat na talaga. Kasta una igayam ti panangyali kakanakan ka. Dahita nga mi na kinapintas mo. Kan ipadpadayaw ni papang mo ti kinasingpet kan kinasirim mo. Ay, Mala, ingkag palasan. Tayin ton makainanaka. Mangrabi ita yon. Ada pa'y gayam jak na luto asidaan. Nalipatak mo tan. ay, papang. Adaman damaga kada kayo. May papan kanit, Auntie Clarissa. Dada ni kanay matan nga may dito'y balay. Saan kayo matkiti ang mga palaw, nukas pangarikan? Ay, masakit ti ulog. Ni Clarissa. Nakarakop kanya. No, mer. Ay ayatang kalaunay. Jak pagbabaho yan, tinapasamak ka data. Diyak namaan ang mapasamak ti kastoy kadata. Negosyo laang tinagsaritaan ta. Sa anak ka di akayat. Sa anak-anak pintas, iti panagkitam. Ado, tilalaki. Ang nagmamauyong kanya. Si kalaang ti nangipaayak iti bagi. Agpadata na bartek. Pasensya ka na nasulisog ka. Saan ko nga idaldal ti bagikan ka? Awan ti responsibilidad mo kanya. Sa anak apay kasarkan ka. Itay pa yung agriring ti cellphone mo. Ni mamang siguro dayta. Nabayag ngamin na jak nagawi. Bumangon ako. Ni Athena. Hello? Pero papang, kapapanaw ni Lula. Nagungungat. Naman na ngamin, asan kayo man na nasimbang pati di Rabi eh. Ay, pasensya ka lakuman anak ko. Kita tayong tunal daw. Tungtong paalam ka di matlaang ti imbagbagakan ka. Juan, saan kayo madanagan kanya? Apay, agasawa kayo ka din kan Auntie Clarissa? Saan kami nakasangpati di Rabi Nakadayo kami nga minunay. Mawatan kayo matkit di papang. Nila ang lola ti problema yo. O sige. Agsarita tanto. Talaga akanayon daytoy ababae ditoy balayo. Apinundaryo iti dayti anak ko. Clarissa tinagan ko, Nana Agripina. Ay ayatek ti manugang nyo. Kan uray ni Athena, napatag kanyak. Numabaybay amatlaang ni Athena. Alaak-laangan iti danak. Nanang, pakawanan dak kuma. Saan mo't akanayon nga awanak dito'y balay?
Makadayo kami ngamin ni Clarissa no kwa. No, day tati problema yun, nana. Oray saanan ako muyog ni Nomar kanyak. Siya kung ti makaamo iti negosyo mi. Kanjak panggap nga agawan ni Nomar kini Athena. Itay pingad da kasarsarita na iti cellphone na. Saan nakpayanad law? Saan ka makauawat? Di nakpailangan sa ganyan. Ah, Saan nakman abot-bot nga? Saan nakpupulusan ang mariribok? Ha? Dahituyan ti maudi ang maawagan na. Bye. No, man. Itay ka kadipay? adan sa kapapa mo iti cellphone mo. Ti barumbadong nga ampo nakabsat mi. Pagpapasulan na kitit. Binukudak ti inlakok adagami. Kan awan mo ti pakaibiyangan na tampon la. Pagsaritaan nyo kumaana yung bagdayta, Clarissa. Bay amo na pakariribukan dayta. Ada kayo kaya man papang. Ada sa nga ilik. Ni Mang Nick. Kumusta kayo, sir? Namamog natin na iti may sapas kayo. Masan-san nakasarita kiti silpon. Ngamita lang mapasyar ko. Maragsakan na. Tama mo kayo. Nasaya at no pasyarom dito balay iti anak ko. Ada ka di asawam? Baro akpay, sir. Linaw ko na ti babae ngayon ko. Ano ti kwartak ngayon taray na? Hasta ka di. Papang, kasarsarita yun ni Mang Nick. Inak mangisagana ti meriendayo. Nagyaman naglangan natin na. Sana ko nagbayak. Nasarita ka na yung bag ni Athena, kalpasan na nakapanaw ni Nick. Agdwa-dwa akamin iti panagrup-rupa kan gargaraw na. Adda ka no iparparipirit ni Nick, ngam saan na ngayon taltalag. Kan saan na akayat ti sumurot ka ni Nick, iti pangaw-awisan da ito'y kankwana. Ad-adda manen akin naguranak ti katugangak. Kat kastoy man dagiti simmarono apas sama. Mabaybay am atalagan ni Athena, kapu iti da ijay a babae. Saan alas ka nga isangput mo dito'y balayaw? Nung maalaat ni Athena. Lola, saan kayo kumangagapak ni Papang? Maawatak ni Papang. Saan mo nakaluban ti madi nga aramid da ito'y alalaki? Kasanon, no adadakas nga aramidan da ijay alalaki kan ka. Nanang, binagbagaak ti anak ko, nga gananad ka Nick. Manipot pinaay ko manan iti awis na saan na nagparparang pay kanyak. Di akong makitkita iti sangot pagadalan. Amom ka di da ita, no me? Nanang, awan ti sana may istorya ti apo ko yo. Eket, da ijay indanon da kanya. Nga da ka no lumablabas ako chicken motor. Nanang, Athena, at ako mga rod nga ganad ka. Diyak kayat, nga dadakas ang mapasamak kan ka anak ko. Nasuro ka na makalawas at dinagparang ni Clarissa kanyak. Nangrik ng samat iti panang pabain ni nanang kankwana. Sa anak pa sungsungbatan. Namin anon anapanak iti pagkasiraan na. Nung saan ko amadanon. Nome? Saan ka lang kumakayat asong batan? Clarissa, ada ka di kinaguram kanyak. Kasano numaamot ti katugangam? Kaya't kung agkita ta. Nabayagan asaan ka nagparang kanyak. Naimbag, nauray da kamitlaang dito'y istasyon ti pulisya. Dandanin na isagmak ni Athena. Talo alalaki tinagpilit kanyak amangilugan iti kotse. Naimbag tadimtang dagiti pulis. Talaga da ijay anik. Dakas ti panggap na kini Athena. Awan ni Mang Nick kadakwada.
Saan nyo ko mapabasulan ni Clarissa, nanang? Nabayagan na saan kami ang nagkita. Agawit na yun, Papa. Kitaan. At mabutbutang ti anak mo. O sige, ikarigata ka makita ni Nick. Masapol ang makasaritak. Sapay kuma, tasan nakamadlaw ni Clarissa. Saanan ang nagparang kanyak? Kasanon ti kwartak kang kuana? Nomer? Clarissa, apayan na saan ka nagparang kanyak? Kasanon ti kwartak kang ka? Kukwa. Nung nagpalilaw ka ngamin iti day ta babae, dagdagkal pa iti kwartak ngayon taray na. Ha? Nasaya ta nakikita tayo. Agpada kayong adatraso na kanya. Patayin kayo. Saan eh? Isublik ti kwartam. Nick, uwan ti basol ko ka. Sikapay ti atraso na kanya. Naimbag, tama sirip ti anak ko. Kat liniklikan na ka. Ti basol mo, inagaw mo ni Clarissa kanya. Pagikarwek ko man ni Athena. Ng patayang kayo langan. Agyaman ang papang, tanakapuot kayon. Kunak na nung mapukaw kayon. May sangal daw nga awan puot mo. Awanan ni Tita Clarissa. Natay, sakpayan na idanom da dito ospital. Sigun ti palawag dagiti pan nakabagi ti lintag. May salaang kanuninik kadagiti linuko ni Clarissa. Iso a pinatay na. Kas kada kayo. Nakirelasyon ka namot ni Auntie Clarissa ka ni Mang Nick. Kaya't na kayo apatayan. Tagselselos kami kada kayo. Anak ko, pakawan anak ko ma. Sika kumati pagibalsan ni Nick. Diyos ko, nagistayan ka na po. Awan ti basol yo, Papa. Agyaman akit di. Tanakalasat kayo iti pagkat. Pagarupan, aga po iti panakalilaw ko ni Clarissa, dandani aknatay, kan akwak, analiwayak ni Athena. Nagbalin nga rod aleksyon kanyak, daydi apasamak, tapnoy pamaysak ti imatang ko iti anak ko. Tipiglat iti tiyan ko, ti ibilang ko a rekwerdo, tanay kanak pay iti baro abiyag. Alakastan, dito yan ang ibusak to'y surat ko. Katagyaman unay itingkay panangidrama. To'y pagayam yo. Nomer. O siya, kadrama, dito tayo pa lang nagpatingga. Ngayon, padaan ang pay tayo sumarsaro no ngayon kami upload. Iti tayo nga channel tayo. Ta sigurado kadadupay iti tayo mapidot nga adal. Babayan kadagiti at kakapintas ng Ilocano drama. Ken, di mo meten kumaliblipatan iti ag-subscribe. Babush!